di tag heaven. Heaven? Heaven! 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 Napuni ti kinakismusa dagiti tattao na amuan ni Tata Pacifico dar aramiden ti anak na ket nyardras nagarod ti nagawi. Ket Anya manen, dar aramiden nyo di balay. Dos! Come on! Join us! Salda ka man, sardeng nyo redan. Then, Anya takunam. Sika! Sika nga lakay, di makakapuna, pinagsayak. Kita, naragtata ka din, naragtakad na sa akong naadik. Anak, naragsak anak ko. Sa nagapo, kininanang mo, kananipot pa idi, nakapati di abroad, binaybayan na tayo. Iso nga nagbalin, nakastoy iti, pamilya tayo. Iso nga, pakawan anak ko. ket inot nga rod ana amiris dagiti agamati nagbasulan ken nagkurangan da iti tunggal maysa. Ket iti sumarunong nga aldaw napan nga rod insuko ni Mang Pacifico ti anak na ani Mary Jane kadagiti pan nakabagi ti linteg. Ano kaya? Ang kaya di mabandana. Kaya nga ban panawan dada. Ay, apaya. At dapat ni nabiktima ti sindikato dito lugar tayo. Ket inpan nga rod ni Tata Pacifico kadagiti pan nakabagi ti linteg ti anak na. Ket inot met ang nagbalay ti anak na ket nagsublimet ti asawa na. Isu nga nagbalin ang napintas ken nasaya at ti langen-langen ti pamilya ni Tata Pacifico.